Maratoni sügisjooksust osa, siis me võiksime hakata neid apoteeke vähelaval sulgema, aga seda ilusat päeva ilmselt minu silmad kahjuks ei näe. Pigem ikka kipub vastupidi minema. Olles käinud eile ühes pealinna kaubanduskeskuses, ma märkasin, et seal oli koguni kaks seda kaubamärki kantvat apteeki avatud. Nii et mõtlesin, et toh, pime, kas...